throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, How about I get another drink, baby, Okay, I get it. Buenas tardes, mis amores. ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Este video lo estoy comenzando súper tarde. Turbina se acaba de dormir porque llegó de la escuela súper que alterada, imagínense que ni la leche se quiso tomar, porque claramente comió en la escuela. Y yo contenta, porque ella no es mucho de almorzar y estoy contenta que haya almorzado. Hoy, para mi padre Suávana, ya Irene está almorzando, vamos a estar preparando una ensalada. Ustedes me han pedido mucho, Morena, hazle un poco de receta, ya no nos hace recetas esas de las que tú hacías. Es verdad, cuando vivía en la otra casa les hacía muchísimas recetas al día. Y siempre en cada video había una receta al final, ¿verdad, Raider? En cada video siempre había como una receta al final. Y de verdad que llevo mucho tiempo que no se las hago. Y hoy les voy a mostrar una ensalada para chuparse los dedos. Yo estuve comprando tomaticos. Estos tomaticos, para decirle el nombre preciso, son dapterinos. Son súper chiquiticos y los estuve picando a la mitad. Ya están previamente lavados. A esta ensalada le voy a estar poniendo maíz. En realidad yo no quería ponerle maíz, yo quería ponerle el mixto ese de maíz, pitipuá. Es una latica así igual, pero viene como con un mixto, viene tipo mixto así. Pero no me di cuenta y era solo maíz. Entonces le vamos a estar poniendo maíz, vamos a estar poniéndole 2 laticas de atún. Le vamos a estar poniendo estas semillitas que son hechas para echarle a la ensalada. Mírenlas aquí. Y por aquí Raider tiene jamón cocido, que va a estar picando la mitad de esto para picarlo en cuadritos bien pequeñitos para meterlo también en la ensalada. Por aquí tenemos pan, que yo estuve comprando hoy en la mañana. Y de los panes que compré aquí, estuve comprando también pan integral. No tiene nada que ver con el integral, porque en realidad es pan igual. Pero ustedes saben que no es que estoy haciendo un ayuno estricto, porque ya yo he bajado muchísimo. Me permito de comérmelo. Vamos a llamar de que es integral y que no nos va a hacer daño. Y bueno, vamos a preparar la ensalada. Voy a estar vaciándolo el maíz y el atún y les voy mostrando cómo va quedando. Agregándole el maíz y estuve agregándole también el atún. Ahora voy a estar agregándole las semillitas, que son así, de esta manera. Miren, voy a mostrarla. Like, señorita, porque es una cocinera. Like porque es una cocinera. Miren, son así, ¿ven? Ahora yo les voy a mostrar cómo es que se ven. Le he hecho todo el paquetico y se va viendo de esta manera así. No sé si pueden ir apreciando ahí. Raider estuvo ya picando también el jamoncito y le vamos a estar poniendo el jamón también. Esto es como una ensalada mixta que estoy haciendo. Ahora, a esto que ustedes pueden ver aquí le vamos a estar echando un poquito de mayonesa, sal por supuesto. Está riquito el pan este. Venga, ¿has saludado? Como que no, la saludé, mis amores, ¿no, verdad? Saludé, ustedes están hablando. ¿Cómo están? ¿Se les quiere? ¿Un beso grande? Al mismo tiempo. Espero pasen un buen, lindo día entre semana. Miren, vamos a estar poniéndole un poco de mayonesa, no muchísima. ¿Ok? Y le vamos a estar poniendo también mozzarelline. Pueden ponerle mozzarella grande y picotearla ustedes mismos, pero yo quería ponérselas así chiquiticas y estuve comprándole mozzarelline, le piccoline queste qua. Miren. Pero ya se las voy a mostrar cuando las dejen en el plato. Dejen que Raider acomode la mesa y vamos a estar friendo para comérnoslas. Uy. Vamos a estar... Ah, no lo sacudí. Vamos a estar friéndonos estos de aquí, como pueden ver, que son fagottini, prosciutto e formaggio. Vamos a estar friendo estos. Ya estamos aquí en la mesa. Miren, estuve friendo 3 cositas de estas, la ensaladonga. Y vamos a probarla, a ver cómo está. Vamos a ponerlo así porque si no después no se ve bien. Ok, ahí. Vamos a probarla a ver cómo está.
Eso está loco porque ya le eché la ensalada. Mete la agua. Espérate. Está súper rica y súper fresca. Esto es lo que más me gusta de estas ensaladas, que son súper fresquitas. Y te llenan porque tienen de todo. Entonces te llenan. Y yo que estoy acostumbrada a comer ensalada. ¿Cómo está eso, Suana? Tiene todos los hierros. Está Usted rica. no tiene necesidad de una... Sí, pero bueno, no Tiene todo, importa. tiene todo. Miren, esto es malta. Es malta, miren aquí como pueden ver. Esta la venden en el MD y el Suana le encanta. A mí no me gusta la malta, nunca me ha gustado. Pero el Suana cada vez que puede se la toma hasta con... ¿Cómo se llama lo que tú le echas? Leche condensada. ¿Ven? Es malta. Él le echa hasta leche condensada, a mí no me gusta. Bueno, yo me voy a comer con pancito. Dime, ¿cómo está eso? Ahí ya sabe, hablarme primero. Mamma mía, es buenísima. ¿Cómo se llama? La regina de la ensalada sono yo. La El premio es buena. La ensalada que te dijiste que a mí me gustó bastante, que me comí dos platos. No, esas ensaladas no tienen nombre porque acuérdate que yo las hago por mí. Con el huevo. No, el huevo, esa quedó rica. Súper rica. Dice, More, hagan una sesión de ASMR. Al menos una vez a la semana. Lo que pasa es que en estos tiempos hace mucho calor. En este tiempo. Es mejor comerse una ensalada y no un arroz, ni un espagueti, ni una pasta. Es mucho mejor. Quiero decirte que los italianos, la mayoría, lo que comen es arroz frío. En este tiempo hacen mucha ensalada de rizo, Con mayonesa. de arroz frío. O ensalada fría también. Con la pasta. Ellos comen mucho eso porque hace mucho calor. Entonces, hasta para ir para la playa y todo, hacen eso. Es mejor. Mozzarellina. Quedó súper buena. Especial. ¿Qué me merezco? Un besito al menos, ¿no? Chon. ¿Está más ácido? Muy buena. No le ha pasado que ustedes han estado viendo un video y han visto una comida, han tenido ese de comer y se han vuelto como locos, que han hecho. No. Aquí tengo una suscriptora que me puso ayer, More, lo malo de ver tu video es que cuando veo que estás comiendo, voy corriendo a buscar para comer yo también. No, y que te quieres deseo comer lo mismo. Está súper rica, mis amores, pruébenla. Mis amores, terminamos ahora mismo de almorzar y miren lo que se quedó en la mesa. Un poco todavía de ensalada, de esto, porque estamos súper llenos. Raiden, ¿estás lleno? Lleno y listo ¿Listo para qué? para despegar. Listo para despegar. Yo no quiero comer más verdaderamente porque me quiero dar un gustico. Me lo merezco. Me lo merezco. Me voy a dar este gustico, mis amores, porque ya no como más nada hasta mañana. Y creo que me lo merezco. Miren qué cosa más rica. Miren cómo viene siendo. Y bueno. Me encanta. Dios mío. Esta es la diva. Qué rica es. Me encanta. Ay, Dios mío. Pobrecito. No, pero tú no puedes, bueno, que no comiste pesado. No, yo no acuérdate que no puedo dormir. Tiene 40 años, tú no puedes estar en eso. Son 40 años, ya soy una persona mayor ya. Ya soy una persona mayor ¿Tú sabes que esto es vainilla? y en todos los sentidos, mis amores, una persona mayor. ¿En Ya qué es. todo sentido? No en todos los sentidos, amor de la palabra. Ah, en todos los... Tengo que cuidarme. Ya tengo que, no puedo estar en esas locuras que soy una persona mayor de 40 años. Hay que tenerlo. Yo creo que Raider está mejor ahora que tiene 40 que cuando tenía 30 y pico.
De verdad, él está mejor ahora con Sí. 40. Es que los Temba. Tú eres un Temba. Yo soy un temba. Por eso. Mucha honra, a mí no me interesa. Es un Temba, pero ahora que Raiden tiene 40 años, está más. Usted me entiende lo que le quiero decir. Más mazacote. Yo estoy como tenía que estar. Déjate, carajo. Mis amores, dormimos un ratico, nos levantamos ahora mismo y me puse a recoger la cocina. Pero quiero mostrarles estas uvas. Miren esto. Súper grandototas. Miren esto. Del tamaño de mi cara. Miren esto. Qué cosa más rica. No le des más de la luna. No le des más que comprar a tu papá. Están súper dulces. Estaba recogiendo la cocina porque tú no estás, mis amores. Qué cosa más rica, mis amores. Ahí está Raidel jactándose. Llévale una, papá. Una sola. Ya ella le llevó un ramito a Raidel.